Hai guys, Ini this is us before console. ini kita mau berangkat. Oh, Lagunya kok ini ya? Oh iya, nggak apa-apa. Ini aku punya kamera. Gue nunggu di bahu jalan. Driver. Kita bikin ini nggak sih? Ini Berarti nunggu di bahu jalan. kayak maps Google Maps-nya. Kita passenger princess. DJ. DJ. Oh ya, DJ-nya. Ini video apa foto? Video. Ini kayaknya video semua deh. What is that? Gak ada apa-apa. Ya, tapi dalam masih ada. Ada. Video. Kita ke Alfa. Halo. Kita pulang lagi. Gue pulang aja deh udah. Sampai. Terima kasih ya jasamu, akan ku kenang selamanya. Lihat. Saya kebalik. Mau barang ya? Gua dari tadi merekam kejadian mulu anjing. Apa? Itu Ada apa? makanannya jatuh. Siapa anjing? Potlucknya. Hai. Ini video sih. Halo. Mana yang punya video? Udah nyampe. Sini. Udah nyampe. Jadi kayak jatuh tuh Iya. Motor. ngatur sini. Motor ini lah. Hai guys, jadi kita mau tour. Ini dulu kamu. Tour house tour. This is my This is my house. Manifesting. Rumah gue. Iya, sebenarnya Itu motor dulu ya. Di sana tuh ada. di sini ada ruang tamu. Ini biasa cukup lah buat kayak 10 orang lah. ruangan ya. Review dulu dong orang-orang cantik di sini. Ya. Yang pertama ini ada Coba sebutin Putri nama, Itali. angkatan, dan alasan ikut konsol ini. ya. Ya Allah, berapa pertanyaannya? Peran Alisa DT24, anggota aktif PKMFTUI 2024. Oke. Hari ini gue Kenapa ikut ikut? konsol karena gue solid. Ya, Lanjut. Yang kedua. ini Hai. karena ngikut dia. Iya. Oh my god, ini Glinda Elphaba, lucu. Nah, ini lukisan berharga 1 miliar. Kalau nggak ada ini Da Vinci. Oh iya, Da Vinci diundang sini. Ruang makan. Ruang makan langsung ya? Langsung. Ini orang masuk pas makan. Kan lagi lebaran nih kan. Iya. Itu langsung Langsung aja. Ayo oper makan. Tupat. Ini kamar. Ini ada kamar pertama. Oh my god. Lumayan sih, gede sih. Masuk. Eh, Coba jelasin ini ruangan apa kan? ini ruangan depresi. Oh my god, ini ruangan siapa dan buat apa? Siapa apa sih ini? Ini masih bingung kan ya siapa? Ayo, Thumbnail. ini thumbnail. Gitu. Ini tuh langsung akses ke Pool. pool. Ini private pool banget ya, suka. Private pool check. Gede kan? Gede-gede. Gede Pradana banget. Langsung view-nya ke Ke pegunungan luar asli banget sumpah pilih. asli. Mau, ayo kita cemplung. Kita interview siapa ya? Kita interview siapa? Kita interview. Kita udah nyeker aja nih kita. Iya, Maaf. Nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Interview Faika dah. Bye. Faika.
Kenapa kamu di sini? Aku mau itu liburan. Liburan. Jangan gitu Jangan, sorry. Sebat. Jangan. Jadi nggak boleh dipakai footage-nya. Sorry, enggak kok. Boleh. Ya, kenapa? Ulang. Cut. Perkenalkan, DTI Angkatan. Sama alasan di sini. Oh. Ya, perkenalkan nama aku Rana Faika, dipanggil Faika. DTI. T24 anggota Oke. aktif berubah. Ya udah, terus alasan aku di sini karena aku mau liburan bareng teman, terus kayak pengen lebih dekat aja gitu. Solid ya. Boleh banget. Ini emang. Emang gue kasih di depan sana. Aduh. Nah, ini scene-nya enak banget sih. Ngapain sih? Halo. Interview dulu. Gue pikir lo nggak ikut sumpah. Kayak wow, seorang Sabina ikut. Seorang angkatan, gak alasan di sini. Namanya saya Elsa. Oke, Elsa. Ganyer. Ayo, udah guys ya. Nanti kalau Nanti. misalnya ada tambahan kita sih. Dadah. Ini vintage juga guys. 1090. Lihat tuh. Enggak usah. Ini rekaman atau foto? Rekaman. Aku lucu banget. Nanti ke YouTube aku. Jangan lupa like, YouTube, comment, subscribe, like, comment, subscribe. Jangan, Put. Jangan lupa balik. Oh ya, potong sampai aja lewat dah. Maaf ya, ntar aku siram. Itu aja lah, Dav. Sekarang. Ini buat ngebakar apa? Vlog. Iya. Gila. Welcome back with me, Razan Widianto, baru bangun setelah taking a nap. Apa? Ini ada Radia, Sabil, Nabil, Rafli, Faiz. Kamu kelihatannya anjing. Ada. Anjing